haro tontono wo, a si te i ma ne 3000. Haro tontono wo da a ga te, i si ne kala mètre cube ya-cine, mètre cube ya-cine. Amma 3000 wo, Irkoy ma si kande iri ga haro, i ma ne a koy no-din. Ifo no ga ti 3000 wo? 1500 no waati din borey ga bay da i n'i pati. Mais tirey mana ye kala 3000 za gayyaŋ, a to jiiri 10 cindi hay fooyaŋ, hambara a maan 20. Iri si ga a te day no zama 1500 wo kaŋ borey ga bay din, i go ga kookari ka bana. Amma sohõ a to nangu kaŋ, mate kaŋ directeur général na ci araŋ maa ra, borey si ga bana. Iri ga société bay kaŋ nga wo a facture za a kand'a boro ga zuru koy bana no. Iri wo iri wano i si ga ka. Ay ga ti directeur clientèle, donc ay no ga bay haŋ kaŋ go no. Boro yaŋ go no kaŋ gonda facture 10. I mana ce taamu iri do. I ga no iri go. Da bora ta i na nga couper, nga no ga 3000 wo bana. Banki mana couper, 3000 wo si a guna. Yaadin ga borey ma kookari ga iri facture délai guna, nga ka ga bana. Za day kaŋ iri facture, ce fo i si to ba remise nooro wo. Boro yaŋ go no kaŋ i facture si ba 200, 300, 400. To, i ma ne i ma boro couper wo-din se ma 3000 bana. Ma bay iri bumbo client yaŋ no bo. Manti zama se iri go boîte ra se, boro kulu si na. 300 hari yaŋ ko, i ma ne i na couper, a mana te. Bora ma ka nga facture bana, da bora di banayaŋo ga nga doonandi, a ma te cellulaire ga. Mate kaŋ ay na ci nd'a conférence ga, cellulaire kulu caisse no.